اسے ڈھانپ دیں. cover it, cover it. اسے چھوڑ دو. leave it, leave it. اسے لکھیں. write it, write it. اسے سیکھو. learn it, learn it. اسے دہراؤ. repeat it, repeat it. اسے پڑھیں. read it, read it. اسے صاف کرو. clean it, clean it. اسے دھو لو. wash it, wash it. اس کی عزت کریں. respect her, respect her. اس کی لڑکی کی. اس کی مذمت کریں. اسے برا کہیں. condemn him, condemn him. اسے تسلی دیں. console her, console her. انہیں ڈانٹیں. scold them, scold them. اسے چکھو. taste it, taste it. اسے کھاؤ. eat it, eat it. اسے چبائیں. chew it, chew it. اسے پی لو. drink it, drink it. اسے پہنو. wear it, wear it. لعنت ہے. damn it, damn it. اسے ٹھیک کریں. fix it, fix it. اسے محسوس کرو. feel it, feel it.